ker. Hei ka jaw, kammon lai noh i. Oh, miaw dang tæ wan pha. Tæ, nga nadooh tæ ne yang pha ini. Hei, ne dang, tæ pha tu bru wa jooh bot bait nga nong du yoh u syndaw klam. Oh, kamtæ, kammon ong u ya pha? Tæ pha kan mon ong u ya nga, pha i chem nga pha do tymmen katæ. Oh, kamtæ boi yoh suk pha syndai? Iu, chis pha do tymmen dai, pynyoh suk pha nga. Do tymmen le ym phær i jyndai, tang u suk pha, lait chooh chwa pha chong ha yung kat nong. Lait chooh chwa pha ka chong ha yung kat. Suk suk hi nong, pan pynkhih tu ka bei pha kat ka dei tum, kheiñ bru de pha. Chis si doi, snem le dang khian, dang 15 snem o heh bru a tyndai. U, ari pha ka yoh tang suk. I, da miaw pha klam beiñ pha ya nga katæ. Em klam beiñ i pha dai ta. Ong ke o, u yor ai u ri pha, u yarap le ym ye. Thoh tre le ym ye. Hau re ka bei wa kha pha le beiñ i pha. Tæ supa pha le wa ngait beit ke u ong ko. Tæ ym tip de u ong i pha ya chah beit ka raw yoh i pha jingsuk ka wi ka sngi. Tæ pha le u chur chrai u re ka bei nga. Wa wan wan tu kong khlot i pha, tu kong khlot u sar nong pynchoi ka. Oh, boi le doi. Yow kynching sang ka tu kong khlot mut pha nong. Ku chait ba rah ka nga, rah ka bam, ku chait e ka nga ka bei wa noh noh ka bei ki, ong ka bei ham bam. Ong ka bei peit em wa bam ya jap pa than ne. Ku chait peit le peit sang ka bei nga, ym tip de kammon le. Sñiaw sih sang ka chirkom. Pha ym ari i nga u le kam ka bei pha. Phi lai noh i hi sngi i. Okay phi. Chwa phi, chwa ki. Hi papa. Khon, chiwan ka bei bei khon? Ka bei bei dang chem u na school ko i, u lai school i. Khon, u lai school. Tæ em slem mian khon, ham tam sneng i ki nonghikai. Tæ ngooh ya u Blai, i le u im tip sngi. Puram i ki waheh. Ham swe, ka i phah ki waheh le. I phah ki wan ki wan ki waheh. Kiwa phah kam i phi, pynyoh maya ki phi mo khon. Ham jooh thansu, ham jooh ya anut, ham jooh bichni, ham jooh ya mai, ham jooh ya niai wi wi sñiaw. Okay, papa. Ri, start sang papa u sneng i ki khon. Tæ ap start hi nong em slon phi mo khon. Ta hi nai. Ki yong kini ki khon. Ki khon wa em slon. Ki khon khlieh nud yong nga. Ki khon ka bei u pa. Da kdang u nud aha wa pait. I dur yong phi sa khon. I dur wa miet i soh rkhai. Wi biang na dang cha dang. Papa, da ta por li booh school noh phi. Aste, da sngi i, papa li booh noh i. Ene khon, ya rwai ka tæ ka bei phi tæ. Kamen sang o. Ym yoh emlang chirup bait kamni, yu chong bait ha yung bal khih bal kreh, i khon em bal high school. Hante ym hoi sa kamtæ. Mani tæ jingpyrkhat yong bit e yong nga se. Khon, nga i u sneng pa phi ma khon, i u suk ka meret ka hadien ka pateng ka yong phi. Okay, mommy. Yes, mommy. Tæ to, nga li booh skor noh ki. Tæ phi u lai kreh lai khih phi ma. Chong yung phi ma. Lai kreh ano. Krum ma chong yung ma ai khon. Yow yoh ja yoh jhur u ya bam. Ha ai, yow yoh roh ka bei ya bam chaw. Kani tu jooh ya phi i charas charas na de. Kani ka chaw bai. Yow yoh pisa nong thit kon ma bei. Ka khon yong nga dang kam kani da start wat pyrkhat. Wow chaw wa ki kot, wa ja, wa jhur. Roi jan hi nong, yoh ka bei thied man lai kreh lai khih ka bei. Yoh pisa ka bei chipon chipon. U pa le, mai pa. Aste, roi jan hi ste. Khon, jooh hoi mlien ya nia kamtæ. Lada mlien phi ya nia kamtæ, dang khian phi kamni tæ. Man heh phi than da tip kammon hi e. Ham jooh i nia ma khon, ham jooh i nia, ham jooh i anot, ham jooh i bichni. Nga sñiaw katne katne da u pa phi phi u sneng tæ. Da kreh i nia phi ma khon. Kami tæ heh tæ mynta nong bei i nia. Wi kala na i nong bei, krup i nia, ym jooh em anot, ym jooh em i bichni i, ym jooh em i choh i poh class le. Ki nonghikai le maya ha ki i ki para khynnah skul le maya bha ki i. U toh ro nong bei ya khreh kot phi i man ka miet phi yung. Start ha i tip bei i jubab kat wi em le. ABC le tip bei i. 1, 2, 3 le tip bei i. What is your name le tip bei i. Kut chai bei i tip bei i mat phi bei. Tæ rei khon, hu ya bei de wa start tæ kamtæ hi sa start. Tæ le minot ham jooh swi, ong ka bei le mo khan. Ham jooh swi, ham jooh yania. Pait, u pa yong nga hospital em u katni. U kjut u. Ym tip de tang pyrkhat le. Siwi le nga re ka khlot. Tæ kjut u pli pa, tæ men u re u pa. U kreh le em de u kreh u, ka pension le em de u yoh. Ka pisa wa jingchar o. I le sap ym khana mi ya ka khon ka yong nga. Hadooh ni ka sngi le wa toh ka ka khon ka yong nga. Neibhah nga kheiñ de ka nga khlot ne kat li klam kat li sneiñ ya ka le kheiñ ka nga khlot. Yoo ka nga mynthu ka nga. Kammon u leh katu. Matang da ka le dang yoh ko. U pait u sumar u pa. Baroh chait u pli u pa. Kammon u leh katu, pait churiki pathan, ym dien u nga tang kudam le. Mi wa leh, tæ jia i nga ini waroh. I le, tæ dem kular i wa yarap mi nga, i le ym yarap wan mi nga hadooh ni ka sngi le. Khana mat di nga. Please yarap i nga. Kwah u klam pa i nga kat wa em le. Ym sñiawthooh o. Neibhah ym nang de u rang kot thoh kot ksoh kulom le ym ye de u. Kat kat ini jingchar o. I le ym ong mi smat smat ya ka, yow kylla u mut ko. Yow sñiawthooh ko toh nga toh ka bei ka yong ka. Yow di wan noh ko cha nga. Kjut tæ, kjut tæ, kjut tama. Ka khlot. Ym sñiawthooh ka khlot ka yow klam o. Pan na ka um dem i ka khlot i nga. Ong thoh da chakri le. Ym yoh pisa de. U su. Tæ ym em de kawa biang. U chong chakri klam pisa. Hu, i bakla sang o. Da ong ayu Ricky. Ong ayu. Phah ka ksu. Phah ka khon ka khlot di wan noh ka chi yung le. Ong yu nga to. Katæ le. Katæ le, ym e wan u ka. Ym phah wan u ka, ym wan ka pli ka khon ka ksu ka yong nga. Kat u dooh dang khian. Ym yoh ka sumar u ri de nga. Ri i kti ka cha o dooh de mynta u maya yo. Ka tum trust de ka nga u toh pa pun yong ka na le. Le kam pa pun ka stung i tu wan. Ri, u yap na ka tu chan. Dam bi u yap. Bakla sang o. I jingbakla yong nga ini waroh. Tæ jia i nga kamni. Da pynah i. Pa, pa, kammon jait phi katæ? Han pia Ricky. Dang biang tu poi. Mo di ka. Le do katæ lem phah di phi ka ksu. Yow yang ka nga da ka. Pa, wa dang em exam ko ini de e u phah wan ka. Nga le u kwah phi li pait ini ka jik u toh lang a lai kreh o. Toh lai na o. Ni tæ ma pa. Em bha hi bad chait phi. Ka em bha ra ka ri ka tu chait o. Tang ka nongpait ka nongyoo i nga ini ym em. I myntoi ka pisa ka chi ka duh i rap phi nga. Ong ka doktor nga sumar ka ym ye ka nga. Ka chi ka chi ka e pisa phi nga. Pa, phi pathan u toh du pa pun ne ka khon ka yong nga ta e o. Toh cha nga pathan dang e, mi ki bi pathan dang e di ki. U krum phi kynnoh i nga. To daw phah ya ka ksu phi yow yang ka phi. Tadi mi tadi. La suk re suk di. Thiah em dai khmat. Chong le em siaw ne. Kammon chaw le itæ. Ri, ri, nga ong na jan. Man na du doktor ne. Ong na jan. Ong ka jot ya. Anda he de tymmen ne. Han bi ya le man doktor le. E ka nga. Lo kam ka yap ise. Man ka man le, e ka yap. Kammon sa le o. Ko da pyrchang u klam i tu ka khon ka le. U bien ko klam i nga, yoo yoo ko nga tu pynthu ko nga. Ka khon i ko kam katu. Ym tu burom tang i ko he. Yoo pynot, yoo pynot ka. Kammon le o pyrchang o, ma klam le. Chibon re u ngait ka ya nga. I ba da biang ka bei ka pa, da biang ka rki, wa tu ka chil sneng ka le. Chibon re u ngait ka ya nga. Ni, ka kam nga re ni. Tymmen da heh ka katu. To hi bun pyrkhat. Neibynta yong ka khlot. Madam le bakla i ka khlot nong sdang. Ym duk e o bun pyrkhat kamni. Suk saiñ mynsiem kani la man kat u man le. Kat u leh bakla i ka khlot. Hadooh ne ka sngi le pynïam suk phi mynsiem yong nga. Ish, anu ma yoh u im sa chisien. Neben ka bei nga u kha sa chisien. La im hok la im miat la im bha ba yoh. Ym thok ym chukor ba yoh. Ym leh ba yoh i wan i wan i kam si. Kat u yoh. Kat dang kynmoo i ki kam si u dep leh i ka khlot le. Ym yar ri i sñiaw si a jan hu yap ba yoh jan. Tæ boi man da yap u poi chi bneiñ le boi chu i le man i le. Boi kynmoo pa ki ma ai. Ni. Ade na waheh. Kammon ini na waheh. Chibet da ka bei mi, chibet da mi wan pan bai di. Kammon sang phi biah yong phi u. Waroh chi kattu ki snem da bun ki snem u da heh da khlot u ten. I leh sang um yoh u plu thied tang kat ka tapulun le. Kiwa tam tam hi e ka yong nga e pli. Waroh ka pisa u ki u kreh u phi ba ki nongdih ba u bam. Leh ym pyrkhat phi u tang ka jik. Ismat ham toh ka jia. Da kwah mi bha, da kwah mi sih da ham e. Neibhah nga da ong ai mi. Wa da jia i mi pisa mi kat kam u pa na tæ. Ym chah de u chong u yong mi. Neibhah tip kat ni pathan tæ mi ya bha mi u. Yoh chaniah bha mi u. Tæ daw tæ la bynot de mi u. Tæ hadooh u kut tæ. E mi tæ, u hi ma u nong ra u nong. Ma ka ma nong mi. To, to, to. Banu chrai mi nga kam tæ tæ. Banu hi mi u da i u i sa. Yang yang du hi ma. Uf. Ni ya phi pynar pynar ngut pynbei pynkhon ma phi. Khlem khlieh khlem ja bin sang phi. To. Wot mi. Kyrpeh tæ kor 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 mana duk kiat tat. Amun dam ka lipa. Talat nai ja lem bang. Yoh kiat bang bang ja ka chik chik. Ong le kammon sang bang ka kiat i bru. Hang dia kam ni. Ko bang ko yong nga. Tæ tu Pinky ka ka ti por thok ka yong nga dia. Ong nga pynkhon da armet ko parla. Ka tu kan phaw snem. Kan tylli ki snem lai. Ym sñiaw bna wa em khon em kti ko. Tu ita wa yong ka. Du ka Emily. Du ka Emily kan ni. Du ko ni khan ba. Nga wan. Manung bi ba yo. Du ka yong Emily. Yong ka nyu kha ore ka. Tæ ba kamni jia nga. Nyu ka nyu kha ka. Kini waroh man ki jingsneng ya nga. Yow pyrthai le waroh ka wi hi. Um ho yow pyn ka bru wa i maya i wa chuswai. Kamni wat kam nga. Em bha ai em pu em pi ko. Em jait jait pathan di pi pi ki. Tang wi kurmi ka u im kam nga ni. Ru tu kiat si hau ri kiap. Ru i le yong nga. Ka pli ka pei le. Kam u bi si kiat wa hi u im. Ru i le yong nga. Ru dia le. Su jingjar wa i im. Ma bi nga dia. Nga u khih kiwa dih, nga u khih kiwa dih, nga u khih kiwa dih. Sa tang me donhi Trai Jisu. U ye yarap ya nga. U ye pyntngen mynsiem ya nga. Pynlait ya nga na kini ki jingjynjar waroh ko Trai Jisu. Tæ katæ leh ym wan class de katu ka mrad. Hei katu ka chakri. Lai thooh krait ki ka khon o. Ngiah sang ka. Thui na bait. Wan krait ko. Wan thooh krait ki ka khon o. Sait that ko. Ñiam yung ko. Sait pynkhana ko. Jooh jooh sa khih man ka sngi. Pyrpit pyrpit man ka sngi. Hei. Ka khon. Ka khon tæ dang chakri ki no. Dang chakri. Kammon tæ dang chakri, la katæ dang chakri ki mo. Tæ ym yoo mi ni ka sngi slem sang tu ka khon mi wan class. Ngiah sang ka, katwa yang da ym wan de ko, da thooh ko ka. O manda ka khon ka yong nga, da thooh ka khon phi. Nga ye phi da thooh ka. Da yoo mi katni khot chong chakri ki bru phi de ki. Ngam siaw nang nga chong ya katu. Ngam siaw nang de u leh i leh. Du han tæ yang nga dang bad ha ong manda wan ka khon. Yow phah yang ka, yow phah lai ka chu pa men ko. Chur hai ka jot hospital tæ yow yang ko o. Ri sñiaw lai bait hai tæ ong mi pa men kane leh dep khana mi ka ma toh pa men tre yong ka. Tu doktor tymmen. Chibun i pha nur khana, em sa nur ma nur khana i kam tæ lo kam bei tæ ka pha nong. Dap ong kam toh ka khon yong nga ne. Ong bai dep khana mi kam bai pha ai mi kam bai pha le yang ai mi o tu tymmen. Yang hi ka khlot o chai tu nong leh em tip ka khlot o yang. Nia ai tæ thak i ne. Ka rau i thooh krait daw. Cha ja cha jhur u, yung cha ja cha jhur u, pa i yung sem i. Lada lai kam bai khana ini, ka tang kam kujut le. Bai i le. Ni a. Ish, pha da ma. Le pha ka khon kam chakri bai, ham le chakri bre ka khon a. Khon yong ngam to chakri pha la tu bai pha phi. Nga da ngi ai o khi da nga da, ni sa duk mi ni ni.